aho twarugiro mwanya ogu twasiga buri kimwe kiri mu nteko ebyo kunywa ebyo kurya n'obundi buhereza byo kushemeza abantu byaba byakireho ibyo kunywa biryaha oserwa ensaho yawe wano wenda whisky wanda kagini oba vodka byone byo kunywa tugiye ebyo kwerinda nabyo biroho okurinda abantu abarijo mu kivuro eki Arikugambaho na TV West Dan Kahaya manager wa Acacia Hotel yahamya abantu okwabeshongozi b'amani abaracamara abantu bahereze kwiko mwanya ogu kumini bizakasheshe n'ubutwantu bwaha so mwiri taro kubyameshereki na mwamwa cyamanyire ngo twine na hode mpamvu nonga kandi umutegera kwerarekera ishini nani bagambira ntakasha account y'intu mwe namwija kucakara mukija kushemerwa mu Acacia Festival shazirimo kugira ngo tubereshe bitewe twine tubereshe na services twine kandi kindi tujaguze nimu Kahaya yashaba abantu bona okwijo mbwinji bakashemererwa vinka yashiraha na nabagamye twino buraro so taru kuteganisibwa abantu baryumba itanda baruhukireho eshaha yona no kurugamba kugira ki kandi ari mu gishogu kweta abantu bitu abakutagira aba Acacia Country Inn yajangwe kivure kinchija kugumizamo kirukorwa buri mwaka kandi Acacia Hotel ekitebekanise okujaguzana abanywantu babo abaruko bahagira festival yo kureba nezagumizamo buri kwa mukaga musako bantu tujaguza ubuhanguzo tumaze kwikahona n'abantu bitu Acacia Country Inn yajaguza umwaka gumwe ubuyambara umuhereza abatakujimanya bakandi bagenda kosi ya hotel kontakte na Acacia Country Inn mu cyoka cyacamugoranye so batka waho abakumanya bya mavu bajamunika Konkuru Road yes please so nibizagumizamo buri mwaka abantu tungo umwaka aba bakwatanise n'irwaro ry'amisho eryambarra hospital okwenda kuyamba abantu abino buremezi n'amisho gabo twera kugira ngo tugiki twakora nitwe nka hotel tafa ku twakasente kandi tiri twasabgarra ha community y'abantu orijano bamukeberera isho mbweno twine offers twenda kuhereza Mbara University Mbara Hospital Mbara Hospital of Eye kugira ngo kigire cyayongeraho mu budget zabo na no mikorere yabo Gashakwa Abdikarim Sengendo